kabu gara mai chyeju wunli hpring ai, anhte Hkristan htinggu bat tau a na bat langai ya jahpawt rai u ga, ngu na tsun yu hku re ngu ai jang gaw, ya hte law law lang myit yu ai hta e, anhte hpa baw ga baw sharin na ta ngu na myit wa ahkying aten hta e, dai ni gaw anhte gaw Hkristan dinghku bat hta e, Hkristan dinghku ngu ai a na lachyum, Hkristan dinghku ngu ai a na manu hpe e, anhte jawm myit n chyan shaw rai na, tinang a dinghku ngu ai hpe e, Karai Kasang a na chyeju wunli hta e ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu ai gaw, anhte n-tyen gaw galoi mung noi ra ai ga si rai nga i. Ngwipyaw Hkristan dinghku langai ngu ai hpe gawde lu na matu, anhte jawm shakut nga ga ai hta e, dai ngwipyaw ai hte rai na rawt jat galu kaba, mayat maya gumja gumhkra, ringhkang gan ga, mahkraw hkrang, awng dang ai, chye chyang kunghpan ai, dai dinghku ni hta ra ai ningja ni rai nga i, English hku tsun nga nga, adjectives ni law law nga ai. Dai lam ni hpe anhte hkrang shapraw na lam matu, anhte myit n chyan shaw let, dinghku kata hta e anhte masing kaja ni hpe shawng gran ra i, masing hpe gran da shaloi she, dai masing hta e anhte tatut hkrang shapraw sa wa na matu, anhte lawng lam ang ai re majaw, ga baw hpe dai ning gaw yu maya, rai timung lachyum grai rawng ai, ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu nna jaw da nngai re ai. Rai yang gaw, ngwipyaw Hkristan dinghku ngu na tsun wa ten hta e, anhte gaw hkungran ga shaka la da sai ahkying aten kaw na i, Karai Kasang hta e anhte shaka da ga shaka hta e anhte dinghku ni hpe gawde nga ga ai hta e, Marku a laika daw kaba 10 kaji 9 hta, shing rai shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da ai hpe masha gaw n jahka kau u ga. Dai ni anhte Hkristan dinghku ngu gaw yu mi chya i, anhte matut nna, anhte gawde ra nga ga ai hta e, ya dai ni na mungkan hta e agung alau law la ai i, anhte pyaw hpa lam hku na anhte hpe e gunglau ai, sharu shayak ai hku na anhte hpe e gunglau taw nga ai mabyin masa lam hta e, kyin tut shangun ai lam ni hta e, ngwipyaw ai ngu ai hpe e, gawgap na matu n loi la ai re. Aba ba ala la, dinghku kawa tai wa mung, dinghku kawa tai lit hpe e jahkum tsutsup lu na matu n hting n htang she re. Dinghku num tai nga ni a na prat hkrun lam hta mung e, amyu myu rai guji guyang ra kaji ra kaba re lapran hta e, amyu myu rai mungkan a na shengmawng shenghkang rai lam ni hta ya dai ni na dinghku ni law law a na matu gaw, English hku tsun ga nga yang, challenges e, anhte Jinghpaw ni a na dakat ai စိန်ခေါ်ချက်တွေ မြောက်များစွာ Myen hku. Ndai lam ni hta e dai ni anhte a na prat hkrun lam hpe gawgap ai ten hta gaw, shinggyim myit hku na sha, shinggyim machye machyang hku na sha nga yang gaw, ka, ndai prat gaw dinghku langai gawde gaw n loi la ai e, nga gaw e kre wa chye. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, anhte hpe e chyeju jaw ai gaw Karai Kasang she re i. Chyeju ngu ai Karai Kasang anhte hte rau nga ai lam hta na lu la ai, Karai Kasang anhte hpe jaw ai kaw na anhte lu la ai, anhte hpe lam woi ya na re ngu ai ga sadi kaw na anhte lu la nga ga hte maren, Karai Kasang hte rau rai yang, n mai byin ai lam kaga mi hkai n nga nga ai, ngu. Rai yang gaw, dai ni na mungkan hta e, ya ndai lam hpe ngai lai wa sai, mali manga ni nga na lakjet kaw ma kalang bang ga sai i, dinghku ni a na statistic ngu ga အချက်အလက်, ကိန်းဂဏန်း ဆို ဘယ်တော့မှ မညာဘူး, nga rai nga i. Dai majaw US ga gaw, dinghku brun ai ngu gaw ga, tsalam shadang grai tsaw i, 400 hte 50 grup yin hta nga. Dai hta grau nna n mai byin ma wa lam ni hta gaw, Karai Kasang hpe chye gaw chye na re timung, n htung n hka n shatai ai dinghku ni hta e grau na byin wa i. Tsalam shadang 40 hte 50 kaw na ni dinghku ngang grin ai lam nau n nga mat ai. Dai hta malawng maga byin chye gaw, within 7 years, 7 ning laman hta e byin ai re nga i. Jahkru ra lam ni law la ai hta e grau na gaw, American ni a na ladat kaw na jahtam gaw i, myit sha ngai hti lai ma wa sai, shan gaw lahkawng n rai sai, langai sha rai sai, mi nga tim ma naw, hkum shan daram sha langai daram tawn da di na ngam ai hpa n pawng ai, bank account mung n pawng ai, hpa mung n pawng ai rai jang gaw, nang mung nang ra ai hte jai la, ngai gaw achyoi gai nga mat sai, kalang lang madu ja madu wa wa, ngai gaw achyoi gai nga nga te, ngai gai bai mau taw e, an gaw achyoi gai nga ngu hku na n rai mat dai e. Madu jan mung madu jan shi chye ai hku na jai yai hkawm mat wa, credit card achyoi sumpum. It's your debt, bai nga, mawk kalak chawk. Mau nan nga i, la wa mung shi ra ai hku na jai amya hkawm mat wa lu lai sha lai nga hpa nga. Madu wa na achyoi, madu jan na achyoi hpa n seng ai. Ngai htaw mawdaw bungli kaw galaw nga ten hta gau ti ta e ngu mayu gaw, taw anhte malawng maga Asian family ni gaw e madu jan na madu wa na credit ngu gaw, kani maren hte re ai. Madu wa na hkrat jang, madu jan mung hkrat taw i, madu wa na lung jang, madu jan na mung hkan lung na nngai she re. Timung, n pawng nga ma ai. Rai jang gaw, malawng maga gaw, dinghku brun ai ngu da, 7 ning daram hta, shanhte bra ma ai re ai da. Dinghku manga kaw na dinghku lahkawng gaw, namhpam lama ma lang ai. Malut hka yawm kaw na e hpang mau wa ai, ya dai ni na anhte a na tsi jahkraw kaw na n nga. Dai gaw, king kanan yaw, ndai gaw, internet kaw na lu la king kanan rai sai. Mare manga hta na langai, tsa lu ai dinghku, alcoholic family kaw rai taw nga. 20 ya hkai nawng na masha ni, hka yawm lu ai. Mawdaw bungli kaw galaw ai ten hta, mawdaw trade yin sa galaw yang myit ru ra, ndai gaw, masu ai ngu hpe ngai mu mada ye, mawdaw ni hta hka yawm bat gaw mare, hpa gaw mare. Yang gaw nta hkan ni hkra mung, ndai gaw lu lang na matu, n yak mat wa ye, mabyin masa lam. 46% kaw na ni gaw n hkungran ai sha nga sha ai, kashu kasha lu wa ma ai. N-gup kaw wa ye, my fiancé gaw nga, shing na kalang lang, my partner nga ye, my wife, my husband gaw tsang de n du sha, kashu kasha bai lu taw e, mabyin masa lam ye. Dai gaw America na dinghku gawde sha ni a na masa lam hpe re ai. Daw mi daram re ni gaw hkum shan kanawn jin ai aten rai wa sai nga. Ya ndai physical, ndai kanawn mazum ai lam hta e nau madung n dat ma wa le, jin ai de gale mat ai. 25 ya hkai nawng kaw na ma shabrai ni gaw 15 to 19 ages kaw na ni re ai. Asak 15 ni kaw na 19 ni. Dai majaw dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte grai sadi ra i, hkawnji hkawnram anhte lu wa ahkying aten hta e, anhte kashu kasha ni hpe grai sharin jahpat ra. Lai sai anhte u Berkeley kaw naw nga taw ahkying aten hta na Hkristan dinghku bat 2016 rai na re, ngai na lakjet kaw dai rawng nga i. Anhte kashu kasha ni hpe anhte atsawm di ga, ya madu jan madu wa bungli galaw ni na matu, madu wa garai n wa shi ai bungli sa i, day shift sa ngu ga, marai langai ngai day shift, night shift galaw aten hta e, window gaw 2 or 3 hour daram wa gang mat ai re. Dai aten hta e n byin ging ai ni grai byin jawng ai i. Shani bungli sa kanu kun rai n wa shi, shana bungli nya sai bai yu ra shing nang mu i, second shift yu ni gaw 2:00, 3:00 hkan e sa mat sa la. Ai gaw kanu garai n tan wa, kawa bungli gan bai sa mat, shana bungli rai kaw e, ma ni gaw shana de jawng yu wa aten hta e, window nga taw. Dai gaw lapran gaw i, kanu kawa n nga sha nga jang gaw, hka nang kaw na ma ni nga gaw, 14, 15 hkan na gaw i, dating de chye galaw wa sa la. Ai jang gaw, unwanted pregnancy nga i, malu la at daw kaw sau mu mya. Asak 15 ning hte 19 ning kaw na kashu kasha ni hta e byin chye re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu nna anhte amying shingteng jaw let ai na shawng lam de anhte jasat sa wa na hkyen ai ahkying aten hta, mungkan gaw ning re challenge ni nga taw nga ai ngu hpe i jahkrit na matu n re. Dai gaw gaja wa nan anhte makau grup yin hkan e grai rai byin taw nga ai, byin da masa lam hta e, dai ni nang ngai anhte gaw ngwipyaw Hkristan dinghku ngu ai lam hpe e, shapraw na lam hta anhte koi gam ra ai mabyin masa lam langai mi hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, praw ngu na mu mada lu na matu e, tang madun yu ga rai sai ngu. Shada mara shagun hkat ai. Dinghku kata gaw lama ma byin sai nga jang, na majaw re, na majaw re. O, mahkawn langai mi gaw nga gaw, yawng gaw na majaw re nga, nye majaw re nga kun nga. Dai shada mara shagun hkat ai, dinghku kata hta. Dai grai she byin ai. Ahtu agawng wa byin shangun ai le, i ngu mayu gaw, nang dai di dat na rai nga, wora di dat na rai nga, dai n rai sai, an dai gaw, dai hku ning ra mat sai law, nang ngu na mara madi na hta, an, na wa e, an dai hku na lu rai yang gaw, gade hkrak na re wa, na nu e, an dai hku lu rai yang gaw, gade hkrak na re wa, kalala anhte malap gaw, i, hkum shan langai sha rai mat sai, nang galaw mu, na madu jan kaw wa hkra ai, na madu jan galaw mu, nang kaw wa hkra ai. Dai zawn ai mabyin hta e, anhte shada shadum hkat ai ngu hta, na, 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 ngu ai, pointing fingers n re sha e, an dai gaw dai hku ning ra mat sam sa law, an dai loi sharai ra na tai lu, nga jang gaw, mara mung gaw madi madun byin ai le i, rai timung, at least gaw, I am a part of that problem maker le i, ma hpe jaw, na kasha, na kasha, kaja jang gaw nye kasha rai wa wa re lu, dinghku kata gaw la i. Dai lami ma myit n su n su jaw, dai na ning wa, na kasha le, bai nga. Grai ram jang jaw, i, nye kasha grai ram ai, bai ram sai i, ngu mayu gaw, byin chye mabyin hpe tsun ai le i. Ya dai ni anhte a na dinghku kata hta ngwipyaw lam byin na, an. Ndai hpe sa ga i, sara mut naw na, an tsawra nga ga i, ngu ai hku na rai wa na matu gaw, Manang wa shut ai mara mung, nye mara ma re i, an na mara re. Anhte hku ngu n tsun taw jang grai hkrak sa na re wa. Okay. Bai, rai sai i, dai rai gaw, ya dinghku lam hte seng na, anhte amyu myu ra na jahten sharun re lam ni hpe, anhte ya dai ni shada da garan kachyan hkat ai i, anhte a na sanggawm sa lam hta mung lama ma hpe, dai hpe anhte shadum la hkat ga, gai, Hkristan dinghku, anhte gaw yu maya dinghku n re lu yaw. Dai majaw, ya na gaw nambat 2 ga baw hta e ngai Hkristan dinghku ngu, Hkristan ngu ai dinghku, adjective langai mi bang da ya i, နာမ်ကို အထူးပြုသောအရာကို နာမဝိသေသနဟုခေါ်သည်။ Dinghku ngu ai gaw nan rai nga i, shi mying rai nga. Yu maya n rai, အထူးပြုတဲ့အရာက ဘာလဲဆိုတော့ Hkristan. Ya kalang lang anhte Hkristan. Nang hpa makam hta lawm ai re, ngai Hkristan rai nngai, Hkristan rai nngai. Dai ni kaw na anhte chye la bai ngu n tsun ga i, Hkristan. Anhte Hkristan mying lu ai gara kaw na sa re ta? Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa hta e shi masum ning grau na Karai Kasang a mungdan a lam hpe shi hkaw tsun hkai dan ai. Dai Karai Kasang a mungdan de e gara hku shang lu na ta, ngu ai Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun hkai dan let, shang lu mai ladat hpe shi tsun, shi hpe kamsham ai ni nlang hte mara raw dat hkrum na, Karai Kasang a kasha tai lu na, Karai Kasang hkyen lajang ya ai, Karai Kasang a mungdan gaw sumsing nta hta ning ai lu na, dai gaw anhte basic Christian principle rai nga i. Rai yang gaw, Hkristan ngu ai hpe i, Antioki mare kaw na, Hkristu Yesu a na hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe e hkaw tsun hkai dan ai lam hpe e madat la ai, dai hta e kam ai, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang la Madu hku na yin la ai. Hkristu ngu na tsun dat ai ga si gaw, ya Christmas aten hta anhte kalang bai tsun na rai nga i. Christos ngu ai Greek ga kaw na sa, shi a na lachyum madung gaw Hebre ga kaw na the anointed one, Hebre ga kaw na Messiah, Meshia ngu ai hpe e Greek hku na gaw Christos nga na tsun ai, namman jaw hkam ai wa. Karai Kasang a kasha, hkawhkam ni a hkawhkam hku na du wa na re, the anointed one ngu ai hpe e Greek ga hku na tsun dat ai, Christos nga tsun. Ai gaw, dai Christos ngu ai e namman jaw hkam ai wa, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu, Madu ngu ai gaw, hkawhkam hkaw seng aya, tinang hpe madu ai wa hpe she tsun ai rai nga. Dai majaw, Antioki mare kaw na ni gaw, Hkristu ngu ai Madu Yesu hpe e hkap la kamsham ai ni re ai majaw, Hkristu hpe lum la ai ni, kam ai ni re ai, Hkristu a hpang hkan ai ni re ai ngu nna, Hkristan nga na tsun. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta, dai ni ngai anhte Hkristan ni re ngu na tsun wa ai ten hta e, nambat langai Hkristu hpe chye ra ai, nambat lahkawng Hkristu hpe e tinang hkye hkrang la Madu hku na hkap la kamsham ra ai. Hkap la kamsham ai masha ni gaw, dai Hkristu ra tsaw ai hku nna, anhte dinghku ni hpe gaw de ra wa. Hkristu hpe n htung hka shatai let, mungga hte n shut n shai, shut shai lam hpe koi gam nna, chyum mungga hta hkan nang hkan sa na matu matsun da ai lam ni hpe prat tup, chyum mungga hta hkan nang hkan sa na matsun marun da ai lam ni hte prat tup jaw, gun sak gun pe kaw na hpe gaw nanhte kalang lang n hti dim n ra ai yaw, ngu mi gaw, ndai prat tup jaw lup ngu ai hpe chyum mungga hta matsun da gara chyum laika re ngu hpe nanhte hpe madi madun ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu re ai. Law law lang ngai ndai shara kaw tsun ai i, anhte a na sanggawm sa lam hta jahtum jalai na goal gaw, to be the witness of Christ i, Madu Yesu a na sape sakse, Karai Kasang a mai kaja lam a na hpung shingkang shadan shadawng lu ai, to glorify, English hku na gaw i, jahtum jalai hpung shingkang shadan taw i, ndai Hkristan dinghku ndai gaw, grai ngwi pyaw ma ai law. Karai Kasang myit ra lam hta e shanhte prat hkrun lam hpe gaw de nna, mungkan na mayak hkrum kadup tim pa naw, hkam jan lu ai, ကြံ့ကြံ့ခံနိုင်ကြတာပဲ။ Ya dai ni nang hkaw mungga kaw gaw, Hkristan re ai majaw, လန်ပြန်နေရမယ် nga jang gaw, dai gaw bai shut mat sai i. Dai ngu tinang n lan pyan ra ngu na tsun mung n re lu. Mungga hta ga sadi jaw dan da hta e hkam jan lu na chyeju hpe shi jaw ai. Dai hta e awng dang lu ai ngu ai, anhte a na sanggawm sa lam hpe e shi shaman ya lu mung Karai Kasang re. Dai majaw, Hkristan tai na matsan ra ngu mung theory ya n jaw ai. Hkristan tai na lu sut lu su nga mung nga mai ra ngu ai mung, da lai mama n pyan mu bai. Hkristan tai na asak galu ra ai. Ye, anhte galu ai chyawm gaw htani htana de seng ai, mungkan hta အသက် 120 ခရစ်ယာန်တိုင်း ရှည်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးလည်း မရှိပါဘူး။ မည်ကဲ့သို့သော လောကဓံတရား၌ ပင်လျှင် ye, kaning san ai mungkan na mayak lam kaw timung, anhte hkam jan lu ai. Kaning san ai na mungkan na pyaw hpa lam hta timung, mungga hte nhtan shai wa lam hta anhte n hkan kadau nang ai i. Anhte na sanggawm sa lam gaw, kaning re ai mabyi masa lam hta mi rai timung, Karai Kasang a myit ra lam hta e, Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai ngu ai maga de madaw anhte sa na matu re ai. La anhte num nte wa myit nga ma ni? Ngai gaw ngai ra ai dinghku ngai de lu ai re, ngu. Daw mi jaw gaw mai jaw a. Daw mi jaw gaw mai jaw a. Rai timung, ndai num hpe wa ngai ka a n lu n da rai wa na matu myit masin shamu shamawt ai. Ndai la kaw she gwi lagwi rai na ngai wa gwi ai ngu ai atsam le, dai n loi rai lu yaw, dai n loi rai lu. Hkungran ga shaka la ai ten hta mung, hpung up sara ni kyu hpyi ai ten hta, Karai Kasang e pungding maka jahkrum ai, garep nra shabung ai, ningrum ningtau ni hpe nanhte lu manit dai. Dai majaw, in God's purpose, Karai Kasang na yaw shadawng shada lam hta an dinghku de ai re ngu na, nambat langai myit la shangun majaw, nambat tit kaw ngai dai hpe bang ai ga re. Ngu mayu gaw le, nambat langai, myit dik na hpe tsun mayu nga ye. Ndai chyai la bai byin ai n re, Karai Kasang na yaw shadawng shada lam hta e, Karai Kasang pungding maka jahkrum dat ya ai, garep nra shabung dat ya re ngu ai hta e, I want you to build your family up in God's plan. I, Karai Kasang na mahkyen hta e, anhte dinghku lu de ai, matut na Karai Kasang na mahkyen hta e, anhte na dinghku ni hpe gara hku gaw gap na ngu hpe myit n chyan shaw hkun mayu ga rai. Dinghku hta e hkam la lu ai lam ni ngu hta, the good, the bad, ye. The bad chyawm e gaw, Satan galaw re. Ai gaw, dai Satan galaw magam bungli hta mung, anhte ni law law wa, grau na myit kup tsup wa, ye, myit gawp wa. Anhte mahkawn hti hkaw 429 hpe anhte hti ai ten hta, hkye hkrang la wa hpe dat ya Karai Kasang a chyeju re. Shimlum ai hte nga lu ai mung, chyeju re. Shimlum ai ni law law a lapran hta e numri pan aju shatut ai mung, Karai a chyeju she rai taw wa e. Prat hkrun lam hta e, အချိန်ပြည့်တော့ ဈေးလုံးချောကြီးတော့ ဖြစ်မနေပါဘူး။ ဆူညောင်ခလုတ်တွေဆိုလည်း ရှိတတ်တာပဲ။ Rai timung, dai lam hta, I will pass through with my Lord. Ye, Karai Kasang hte rau ngai ndai hpe lai di na re ngu na tsun dat jang, dai anhte yak lai wa, kyin lai wa, ye, hkrum kadup lai wa, mabyin masa lam ni gaw, anhte hpe Karai Kasang hte grau na ni htep shangun ai mung mai byin ai hta re, ye. Kalang law, anhte gaw chyeju shakawn ai shaloi, anhte kashu kasha mayat lu ai hpe chyeju dum ai. Anhte kashu kasha ni chye chyang kunghpan wa hpe anhte chyeju dum ai. Mai kaja a matu hta anhte chyeju dum taw nga, ye, the good, the bad. Lam ni hta e, Karai Kasang a myit ra lam hta anhte prat hkrun lam hpe lu gaw gap taw nga ngu ai lam ni hta e. Kai hkam ja taw ahkying aten, pyaw ai ahkying aten, rawt jat galu kaba ai aten, sut sung nga mu nga mai aten, na matu sha, anhte chyeju dum nga na n re i ngu mayu. Dai lam de shadu dat ai process hta, manu maka rai na, i Karai Kasang rau rai lai wa, mabyin masa lam hpe mung, anhte naw myit dum ra na re. Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai wa, byin tai lu na. Kalang lang nye prat na sakse hkam lam ni hta la, ndai mayak ngu ai langai mi a na lam hpe atsawm sha lu lai wa la jang la, shakawn kungdawn hpa lam tai wa re lu. Aloi ali sha rai na lai ma wa mabyin hpe dum ladum she re, dum pa n dum a. Prat hta e a masing, a kaprep nga ahkying aten hta e, aw, ndai shara gaw ngai n rai taw wa le. Karai Kasang she karum la ye she rai sa hka, ngu ai lam hpe e, tinang a na prat mahkrum madup la, sakse hkam hpa ni law law tai wa re lu. Ya anhte sara ni gaw e, nanhte nta law law ni hta e kawan katsan ai ahkying aten hta, anhte na ga zat lan ni gai nga a le e. Nanhte kau mi Karai Kasang a chyeju law, ngu nna tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte hpa baw hkan dum nang ai shadu ma. Ndai ni gai rai na, kyin tut lai wa sai she rai nga, kaiyak lai wa sai she rai nga, timung Karai Kasang shanhte hte rau rai lai wa ai, ngu ai lam hpe, anhte mung matut na sakse hkam hpa ni law law lu le. Dai majaw, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng na ngu na tsun wa ahkying hte lam tsa kahkrang hkawm di na me i, anhte jaji jagang rai na, madun hpaw hpyan dan hkawm na hpe tsun ai ga n re i, anhte na asak ngawm sa lam, the living witness, anhte hpe hta e Karai Kasang rau rai nga ga ai e, ngu ai lam hpe, anhte myit dum shara sakse tai na matu rai nga re ai. Karai Kasang gaw de ya dinghku, madu jan madu wa nga, kashu kasha nga, extended families nga i, anhte Wunpawng ni hta gaw mayu dama lu hta kahpu kanau ru sai baw pa du hkra rai nga. Dai lam ni hpe anhte myit wa ten hta, makau grup yin kaw na manaw manang, htingbu htingbyen, extended i gai nga. Dai zawn re ahkying aten hta, dai ni nang ngai anhte Hkristan dinghku hpe e anhte gaw de, gun sa gun pe kaw ngai bang da hta, gara hku lu sha nga. Sha ging sha ang ai hpe ha sha i, shing rai jang mung shajan sha nang taw nga i, ngu mayu gaw le. N sha ging ai hpe mung anhte htawm taw sha taw nga i, n lu ging ai hpe anhte lu nga i, marawp ging ai hpe anhte marawp nga ga ai i. It's all represent our who we are. Anhte kadai re ai ngu hpe htawng madun ai rai majaw, anhte dai ni a na lapran hta hpyen hpyen pra pra nga ai ten hta, lusha ai lam, anhte sadi ra mat ai i. Hkyuk hkye mu hkrum ai n re lu yaw. Ga shawng anhte dinghku langai mi hta anhte kawa la ni i, o, nang hpa malu masha shingreng sa chyaru lama ma, malut hka yawm nga. Ngai gaw IKBC hpe grai abrep kaw ni nngai law, o, ya manang ni i nkau mi, grai jahpoi hkrum ai ten hta ngai le, myit malai lu na zawn zawn pyi nga, ngai gaw Sedana hte tsun lai wa hka gaw rai nga i. Sara Maw San Awng grai daru ai grai hta ataw, o, ngai sara re, nanhte hpe ngai n daru, ngai n sharin yang, kadai sharin na law, i. Tsawra di hka yawng hkum lu sanu le, tsawra di jap ai baw hkum lu sanu le, nang hpa malu masha hkum di mu law, grai tsun gaw i. Tim matut nan mung tsun nga na re i, ngai n tsun jang ngai mara lu na rai nga. Rai timung, nang ngai anhte Hkristan hku na nga ai ahkying aten hta, ya mi tsun lai wa dai gaw, ndai relationship hpe tsun ai ga re lu yaw. Moi nye wa, nye hpu ni, kani ya, ya tai jawng a, shi hkrap let tsun ai i. Nanhte nan nau ni na laman gaw, da wa tsa kalang mung gaw, byin nsa mari shangun ga re wa, hka yawng kalang pa nsa mari shangun ai wa, nanhte ni kani ya ya lai wa, wa grai myit n pyaw nga na tsun ai i. Anhte lang sha mali nga, ngai sha lawt ai ga rai nga i, ngu mayu gaw. Mabyin le i, ngu mayu. Hkristan dinghku ngu tsun ai dan hta, anhte gara hku lusha nga ai, makau kashu kasha ni yu nga, lunghku hta jinghku jingyu ni yu nga, makau grup yin yu nga ai, gara hku bu hpun sumraw ai, i, dinghku num tai di mung, atu apya alat akat i, hpa nya kwi kwa rai jang gaw, kalang lang gaw i nau manu wa mabyin masa lam ni nga chye. Dai hte maren sha anhte kawa la ni mung, dinghku kawa la rai sai law ngu na abut aye nga taw mung n mai ai. Tinang a na dinghku a na sari rai nga i. Dai majaw ngai tsun ai i, Sara Maw San Awng laga de na short pant hte mung nga, T-shirt hte nga, ten mung nga chye i. Tu ni a ne tu baw li naw. Ya dai ni chyum mungga sharin ra nga jang gaw, o ya ngai ndai naw chyawa dat yu ga. Nanhte ngai kaw lu ai Jinghpaw palawng lahkawng hpe kai yu jin sai nga, ngai hpe kai tsun ma ai. Ndai, ya de shani kumhpa bai lu wa i ngu mayu gaw, ya ndai hpyuk nai, n hpyuk nai, nanhte gaw me hkoi sung hpyat ra, ndai, rai ndai wa. Ndai wa i, kai hkrak taw nga, tsawm nga. Ngu mayu gaw, anhte gara hku bu hpun sumraw ai. Anhte dum ra lu e. Dai hta sha n-ga sut hkra yum ga tam ai. Hkristan dinghku gaw nga di na i kalang lang le, taw, Karai Kasang a mungga hte n htuk manu ai hku na hpaga yum ga galaw wa jang gaw, grai yak ai rai sa, grai yak ai rai sa. I anhte sara ni prat mung grai yak ai lu. Restaurant hpaw, sara na gaw biya ni tsa ni i mai du dai rai pai nga, taw anhte gara hku htai na rai. Hkum du du nga yang mung, manang na si boi e, rawt jat galu kaba wa na maduk hte hkan anyaw ya nga bai tsun hkrum na n pai rai. Laban shi seng pat na i, n pat na i, taw nang gara hku Karai Kasang hta gara hku yin la da mi? Nsan, nhtang de hta bai san ya ra i? Wish, hpaga yum ga kaba chye galaw, nang hpa dut ai ni kun she, nawku jawng htik kaw bai sa dung. Ga, hka hkan si ndai gai n tsawm sai sara, ndai jaw anu wa ni lit la di galai kau ya ga bai nga i. Dai htawlaji nau n byin sai, pick up motor ngai hte bai galai ya na bai nga. Taw anhte alu sa jaw ni bai hkum sa jaw mu ngu yang mung bai, yak ai zawn zawn bai rai wa i, amyu myu le i ngu mayu gaw. Anhte myit chye ra law. Kalang lang gaw, anhte hpe san ai ngu gaw, anhte na hkun byu chet mi lawm ai kun nga na, ngai Sara Maw San Awng hpe san yu sai, shi okay nga majaw galaw re ai bai nga law. Dai baw de ai jang gaw, kaja bai kam hka wa galaw i. Nkau mi de ai jang gaw, dai ni hpe malagan malap gaw, hpaga yum ga gara hku tam. Dai ni nang ngai anhte kanawn mazum masa lam, masha hpe anhte gara hku tsun shaga nga ai, ချစ်ခြင်းမေတ္တာပါသော i ngu mayu gaw, jaw ang ai ga hpe anhte i tsun nga ga. Ngu mayu gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu na tsun wa ai ten hta e, ပြန်ပြီးတော့ ချုပ်ရမယ်ဆိုရင်တော့ Hkristan dinghku ngu gaw, Hkristu hpe lum la ai, Hkristu a ga hpe madat ai. Mungga ngu na tsun wa ai ten hta gaw, Karai Kasang a lam hte shi shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lam hpe, wora hku tsun dat ndai hku tsun dat, ginchyum gaw, Karai Kasang a na hkye hkrang la ai lam, Hkristu hta shabyin ai lam hpe htawng madun ai lam rai nga i. Dai hta e, anhte Hkristan ni hku na shau yan, sau yan, Sara Maw San Awng galoi mung shau yan kaw na shawng hpang ai yaw. Mai kaja bungli gade galaw timung, shau yan ga kap yaw pa la ni sai, Myen ni tsun sai, တမင်မွေးလိုက် ကျားစားလိုက်ပဲ။ ဒါကြောင့် သင်ကောင်းတာတစ်ခုလုပ်ဖို့က မကောင်းတာကို အရင် လုံးဝ ခွာချခဲ့ရမယ်။ အဆန့်ကျင် gawt di tawn da ra. Ngai mungga gaw kalang tsun byin ai ngu na dum ai i. Grai nna hkyik hkam tsawm htap ai, wut wa hpang htingnu kaba langai hpe shachyaw na matu, maza sumpum tsau kadai man shachyaw i. Ga hpe seng kau ra hpe seng ra, shara ra hpe shara ra, htu kau ra hpe htu kau rai nna, dai kaw she ngang kang ai ngu foundation hpe jahkrat ai hpa i. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na sangawm sa lam hta mung, ရှောင်ရန်ကို ဖယ်ပြီးတော့ ဆောင်ရန်မှာ တည်ဆောက်သွားရမှာ။ Dai majaw, အချုပ်ပြန်ပြောမယ်ဆိုရင် Karai Kasang a mungga lam hta anhte a na sangawm sa lam hpe npawt hkri dun shatai ngu na, anhte myit dum dat jang, aw, anhte na dinghku hpe Karai Kasang gawde ya she rai taw wa le. Hkam la lu ai lam ni Karai Kasang jaw ai she re ai. Dai lam hta anhte wa ni hku na Karai Kasang a hpung shingkang hpe gara hku shatan shadawng na, dai shatan shadawng lu na matu gaw, malu masha kaw na, bu hpun sumraw lam kaw na, anhte gara hku nga pra i, anhte gara hku rai na, manaw manang ni hpe kanawn mazum nga gaw, we are representing about i, anhte Hkristan dinghku ngu ai hpe htawng madun nga ni she rai nga ga ai, ngu ai hpe i, tsun dan yu hku re, ngu. Hku a na kanu kawa ni ading tawk lit lu ni re. အပေါ်အောက်ဆက်ဆံရေး nga lu yaw. Dinghku kanum dinghku la ni anhte a na magam bungli bungsi ni hpe hkrang shapraw sa အပေါ်အောက်, kanu kawa, kagu gumoi, kani katsa htaw, kaji kajum, ndai ni hte anhte ဆက်ဆံရေး shi re. အောက်ကဆက်ဆံရေး က ကိုယ့်ရဲ့သားသမီး မြေးမြစ် i, ndai ni hpe ဆက်ဆံရေး hpe anhte galaw, gara hku galaw na, God oriented, dai gaw 3G re lu yaw, dai matsing loi na matu ngai dai gaw bang tawn da ya re. God oriented, Karai Kasang hta e manoi ga. Oriented nga jang gaw, i shi gaw, dai gaw wa daju tawn da hpe tsun ai le, i dai gaw wa gaw gap da hpe tsun. Karai Kasang hta e anhte gaw gap ga. Grace oriented nga jang gaw, shi jaw ai chyeju. Shi jaw ai chyeju ngu na tsun wa dan hta, hkye hkrang la ai chyeju gaw the first thing rai sai, i Hkristan dinghku re ai majaw. Dai hkye hkrang la ai chyeju lam hpe e, anhte dinghku kata hta hkang zing ra. Dai hkye hkrang la ai chyeju lam hte rau sha rai na anhte hkam la lu ai, yak ai kyin ai ahkying aten hta lai kawt lu ai, mayat maya gumja gum, oh, plus, plus, plus ni rawt jat galu kaba wa lam ni mahkra hte, ငါတို့၏ အစွမ်းအစအားဖြင့် ဖြစ်သောအရာမဟုတ်၊ ဘုရားပေးသောအစွမ်းအစ re ai. Mani sha mung nang Chyum laika hti dan hta hpyi, 116 lang na 9 ngu na daw kaji 12 ngai grai ra ai chyum daw re i. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning hti dang wa na rai ta? Dai hta anhte hpe jat hti rau dinghku hku na, Yehowa anu wa ni a dinghku hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning hti dang wa lu sa na rai ta? Ya anhte nawku hpung masha ni grai chye tsun ai hpe ngai na lu jang, myit kaw grai kabu i. E, Karai Kasang a na sasana magam, e, sara e, dai gaw rai sa ga law, anu wa ni Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju grai law ai re. Dai lam hta sha pyi naw shang lawm lu hpe grai kabu ga ai ngu ga si, anhte magam gun ni na lu ai hta grau ai ga, kabu hkun num ai n nga yaw. Ya anhte dinghku ni law law dai hpe chye tsun ai hpe mu majaw, i nanhte hpung up sara langai hku na ma ngai ma grai kabu le i. Grace oriented. Chyeju hta e anhte manoi ra. Masum hta e yaw shadawng shada lam, goal oriented. Goal oriented byin na matu gaw masing nga ra i, dinghku ngu hpe chai lap ai n de ga, ngai galoi mala tsun tsun ai i. Long term oriented. Oh, sumtsan sat na mu tawn da ra. Aten kadun, dai sumtsan sat na mu tawn da ai, yaw shadawng shada lam hta aten kadun gara hku di na. Lai sai aten na, Hkristan dinghku bat aten hta ngai tsun ga, ya anhte kanu kawa tai ni a na long term goal langai gaw, ngu i, ani hkawn htoi hte hkawm hkum yin jaw byin rau sai le, ya shan bai byin ra, oh, 40 tsang na matu shan myit ra sai ga ra nga. Anhte kaji kawoi n chye lu tai shi ni na matu gaw, e, ngai kaji kawoi tai wa jang karing di na. Dai long term rai lu yaw. Long term rai wa ahkying aten hta e ya, dai masing hpe mu tawn da rai majaw, ya anhte na kashu kasha ni, ya an sara ban mai gaw dai hpe grai myit ra aten rai nga i. Numwan numla, numwa wa na ahkying aten du magang ai ma lahkawng lu wa sai le i. Ya ndai mali manga ning atwin hta shadut ra ga nga, wora wa jaw gara hku rai ra kun jaw n chye le i. Short term goal, anhte sa ra sai lu, short term goal sa ra sai i. Kashu lu wa she gara hku di na. Rai timung, dai ni hpe anhte shachyaw wa de na, mi lahta kaw tsun ai i, Karai Kasang hta myit maju jung manoi kamsham na matu an kaning di na. Chyeju ngu ai hpe anhte kashu kasha ni chye na wa nna, dai lam hta hkan nang wa na matu kaning di na re ta? Goal oriented di ga lu e, IKBC ni anhte bu sanga n nga ga lu yaw. Dai hpe ngai ja ja tsun mayu re lu. Ndai manga ning atwin hta, သားသမီးရေးရာ၊ ငွေရေးကြေးရေးရေးရာ၊ ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ငါတို့တွေ ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲ။ Anhte bu sanga n mai nga lu, maksi maksak ma bungli hpe n mai galaw, yaw shadawng shada lam da jang she, ladat pru wa gaw, ye, ndai pandung ngu ai hpe anhte chye tawn da jang, dai pandung de du hkra, how, Gara hku galaw na ngu ai masing hpe bai anhte tam wa. Dai masing hpe chye yang she anhte bungli galaw lu ai, i, shing rai anhte Jinghpaw ga langai gaw, ndai ni bungli nhtang hku galaw nga ma ai nga de gale wa lu. Galaw ra hpe gaw shawng n galaw di na she, n galaw ra gaw she aten sa shama kau, jang gumhpraw sa jahtum kau rai jang gaw, n htang mat ai bungli gaw. Dai majaw anhte hku na gaw goal oriented, i, dai hpe galaw ra re, goal oriented. Shawng ningnan na Adam yan Ewa hpe e Karai Kasang hpan ya dinghku de ya. Myit kalang tsun ngut sai, nang ngai anhte a na dinghku hpe mung shi de ya re. Shi de ya ngu hta lu malu chyeju ni yawng hkra shi kaw re majaw, anhte a na orientation e, anhte maju jung rau Karai Kasang re. Ngai Desmond Tutu ngu ai, tau America kaw na e, ndai she, Hkristan ningbaw ningla bishop wa tsun ai ga, kaning nga ta nga yang, dinghku ngu ai nang lata la ai n re, Karai Wa kaw nna kumhpa kaba re ngu hpe dum ga, Bishop Desmond Tutu e shi tsun ai ga, grai ahkyak ai re lu yaw. Mi galu galang ngu grai tsun sai e. Karai Kasang nan gaw de dat ya re majaw, dinghku ngu hpe nang lata la n re, Karai Wa kaw nna kumhpa kaba re. Ai jang pyaw la, pyaw ai, pyaw e. Pyaw ngu na tsun ai ten hta yak ai ten n nga n re, loi ai, yak ai ten hta mung i loi ai. Tinang a ningrum ningtau, hkam ja ngwi pyaw nga ahkying aten hta sha anhte gaw tsawra dai n na, dai n jaw gaw. Ataw tsawra, hkam ja ngwi pyaw na tsawm htap taw aten hta nang hkrai tsawra sa le, ya lakawn lanawn na, dai majaw, anhte gingran ga shaka la sa, lanu lahku ai, ngu ai ga lawm ai re lu yaw, lanu lahku ai. Dai gaw caring rai nga i, caring hte seng ai rai. Dai majaw anhte a na sanggawm sa lam hta i, Karai Kasang a na God oriented mi tsun ai yaw shawng sa lam byin na matu de. Ya htyeng tup nanhte Facebook nau hti na Jinghpaw laika grau chye jat sa nga, dai ni ngang hta hpa ra grau chye jat na matu rai sai i. Hpa majaw i nga ngai ndai hpe grai na hkyen na ma galaw tawn ta, nanhte hpe ma hti shangun mayu i, ndai tsa yue hpe ma nta ma la wa shangun mayu i, dinghku de seng wa jang, nanhte law law bai matut na hti ya, ya ndai gaw anhte ya hti lam gaw grace oriented. Chyeju hta, shawng ningnan na Adam yan Ewa e, Karai Kasang grai e ngwipyaw hku na nga lu na matu shan hpe e npawt nhpang de dat ya. Rai timung, Satan a na maw mawn ai lam hta shan ga dum hprut ma dai. Yubak galaw jang, masha gaw kaya chye i, masha gaw hkrit wa chye, n dap gwi mat ai. Shanhte shani shanang ai na, shana de ahkying aten du jang, lam hkawm na dum dum hte hte rai nga ai, Karai Kasang a man kaw shan n dap gwi mat ai. Dai re. Rai timung, Karai Kasang shan na kaya magap ya na matu, shawng ningnan na i, shan gaw lakum hpun hte sha rai na magap taw hpe i, asai ashan hte rai na, hpaw ya na, hpyi jahpun dat ya. Anhte nlang hte na sanggawm sa lam hta mung dai re law, yubak, ya mani sha anhte ga shaka lusha poi de sit shang ai dai, yubak a majaw Karai Kasang hte daw hka mat dai, Karai Kasang a man hta anhte man dap gwi na lam n nga. Mara lu dum jang, anhte dai ni a man hta anhte kra kra n galaw gwi e i, mabyin masa byin mat. Rai timung, Madu Yesu Hkristu na asai hte, dai ni anhte a mara nlang hte hpe magap ya, dai chyeju hta rai lu. Anhte ging dan na n re. Karai Kasang bai mawai la ai chyeju ahkaw ahkang hta lu la ai. Ndai chyeju ni hpe nang ngai anhte myit dum ai rai yang, dinghku kata hta anhte madu jan madu wa, shada mi tsun ai transparency ajaung tsun nga i, makoi magap da shara hpa n nga, asan brang sha re i, ngu mayu gaw, pun lim myin ta mu hte, shada da mara raw hkat ai chyeju, Yesu kaw na lu la ai dai hkringhtawng ningli lam hta e anhte a sanggawm sa lam hpe gaw gap na matu re ai. George Bernard Shaw ngu gaw English pya zat yi saya rai nga i, shi kaning nga ga ta nga, ngwipyaw ai dinghku ngu ai gaw dinghta ga na sumsing nan re. Shi hkrai shi jaw gaw n byin ai yaw, ngwipyaw dinghku ngu gaw, atsawm sha na anhte myit n chyan shaw let, hkyen lajang let anhte gaw gap ra. Ndai mabyin masa lam hpe dai ni nang ngai anhte sa ra na re. Walt Disney, anhte yawng chye i, shi gaw Chicago ne da rai nga, rai timung, shi Walt Disney gaw cartoon ayuk ni hpe sawng nan soi wa dan hta, dai Ohio kaw sha re. Shi na prat hkrun lam ngu gaw, manu maka ups and down re law, grai yak lai wa, rai timung, shi gaw dinghku hpe grai shagreng ai i. Hta shang ga ma ni a na prat hkrun lam hpe shi grai galaw ya mayu majaw, dai cartoon ayuk soi na, ma shapyaw let na, ya dai ni na tsun ai awng dang ai i, mabyin masa lam de shi du wa ra. Shi kaning nga tsun ga ta nga yang, sut lu nga mai lam a matu sha, tinang a dinghku nta masha ni hpe n kabai da ga, da shi ding nga tsun ga i. Ngu mayu gaw, family a na ပျော်ရွှင်အေးငြိမ်းမှု i, family a na ငြိမ်သက်ခြင်း, family a na ngwipyaw simsa lam, rawt jat galu kaba lam a matu atsawm sha rai na, masing garan let, myit numshawn shaw chye na matu shi ndai ga hpe tsun lai wa wa re ai. Rai yang gaw, galu galang gaw re i, timung grai ahkyak ai majaw re. Anhte kawa la tai nga ni, 128 ကြိမ်မြောက်သောဆာလံ hpe law law hti ga, law law hti ga. Dai shadawn num ren hte anhte na sangawm sa lam hpe e shakang yu ga, i, shangang yu ga. Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai kawa la ni anhte i rai ga ai rai. Hkrit hkungga ngu ai lam hta, shi a lam hta hkan nang nga ni, anhte i rai nga ga ai rai. Shing rai yang, na a lata mung nang sha lu na, nang a lu let nga mai lu na ndai, na a nta kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn, na ningshu ningsha ni hkai ai tsan lun hpung, na sha ku grup yin e rai nga ma. Yu, Yehowa hpe hkrit hkungga wa gaw teng teng ning rai hkrum na, ndai ga sadi re lu yaw, ga sadi re. Na ningshu ningsha ni hpe nang mu lu nna, Yerusalem a nga mai lam wa, o, dai majaw, Sara Maw San Nawng akyu hpyi ai ahkying aten hta e ya, ndai ni kanu kawa tai nga ma ai. Hkying hkan madat ai naw, htat ai zawn nga na, ngai prat tup dai hku hpyi na re lu yaw, nanhte kanu kawa tai nga ni a matu, kaji kawoi tai lu mu ga, kaji ke kawoi ke tai lu mu ga, nga jang gaw, dai gaw gaw, galu ai asak a na chyeju ma lawm sai le, i, kaji ke kawoi ke she mu tai sa na nga gaw, galu ai asak a na chyeju mung lawm nga. Tsun mayu gaw, masing gran ra lu yaw, anhte kawa la ni, n dum shami anhte n mai nga, bu sanga n mai nga, kalang bai tsun mayu. Ngai shu ngai sha ni a na lakhtak du ai ten hta, lai sai 10 ning jan kaw na ngai nang tsun ai. Ngai America mungdan gaw ngai kaji kawoi tai lu a hkang she lu yang gaw, nye a na pyaw htum aten ni a lam hpe ngai yak kaw na ngai myit shingran ai. Ngai shu ni hpe woi e, ngai grai gawt mayu ai, e, truck F-150 ngu ai kaw e, nye na fishing gear ni yawng asun bang di na, nga sa woi myek di na, wora ni yaw n chye nkau kau rai na re, i chye wa she, ngai shu e, moi ji dwi ni nang America du ai shaloi le, I'm going to start telling the story that God was with us, i. Karai Kasang anhte dwi ni hte rau rai wa ai, ngu ai hpe, ngai tsun dan mayu la, ngai tsun dan mayu ai. Dai ngai na long time ago re lu, long time. Tim dai byin lu na matu, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai kawa ni anhte chye tai. Na a nta kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru nga, oh, shim alum hte rai na i, lakawn lanawn nga, dinghku di na dinghku kanu ni bungli n galaw saga ngu na tsun ai ga n re i, sha ku langai mi hta dum dum hte hte lu sha hta grau ai chyeju n nga re lu yaw, grau ai chyeju n nga. Ya anhte rau nga rau pra shaloi she i, ma ni hte shat lu sha ngu ga she hpe anhte nau manu n shadan ai lu, sumtsan sat di na bungli sa galaw yu, marit dik htum aten dai re lu, dai re. Na a sha ku grup yin e, na ningshu ningsha ni gaw, e ye sel la ta maw i naw. E sara e, sha ku langai hta shang gaw sheng mawng sheng hkang wa re, e, dai aten hpe nang marit na. Awa nga na hkan sharu taw ai kashu ni a, kasha ni a na nsen hpe nang ngai anhte marit ai re lu. Yaw shadawng shada lam da ra. Numsha ni. Ga Shagawp 31, sari rawng ai num a lam hpe tsun nga i. Madu wa a janmau tai ai. Kashu kasha ni, nu e, nga na i, tinang hpe a manu e sha nga na, a shagoi a gara nga na tsun ai, nsen hta grau na pyaw ai n nga re lu. Shi a na madu wa gaw, da, mare chyinghka hta e, mungbawng du ni hte e tsun shaga nga ai. ပြောချင်တာက အထောက်အမကောင်းကို ပေးတယ်။ Dinghku di na, ya feminist nau jahta ni gaw, anhte num ni hpe gaw, အိမ်တွင်းပုန်းခ galaw shangun mayu nga na, la shaga wa wa ai. Ngai chye na dinghku ngu gaw, madu wa gaw madu wa a lit hpe atsawm la, madu jan gaw madu jan a lit hpe atsawm la, a la kau lai le je. Madu wa tam ram wa hte, si de yi se de katin, i, dai gaw sari rawng ai num a lam hpe tsun nga. Shi gaw da sumtsan hte sat nna myit yu nna, hpaga sanghpaw ni hpe shi mari ai. Hkauhting hkauna ni hpe mari ai. Mayam la mayam num ni hpe e, atsawm sha magam bungli hpe shi hpareng hparan ai lam hpe ga Shagawp 31 wa anhte law law lang hti sai i. Lagawn ai lata hpe shi n sha ai, shi nshang hta e shingkyit kyit nna lahpum ni hpe lapyin sharawng ai, nga jang. Dai majaw, maning shawng shing na, i KBC USA a na, num sharin hpawng gaw ngai sa, tsawm htap sari rawng kangka ai kanu num, tsawm mung tsawm ra i. Dinghku di na aten tup i, မောင်ရေ၊ မနေ့ကပဲ လက်သည်း တစ်လုံး ထားလို့လေ၊ ထမင်းမချက်ဖြစ်တော့ဘူး nga baw gaw, n mai yaw. Aten tup panti sha mayu ai, nga na sha noi taw di na, ဒါလည်း အလုပ်မဖြစ်ဘူး၊ ngai dai shaloi tsun ai shaloi yawng breng nga shaga i, ngu. Anhte kanu num ni, makam masham lam hta anhte sari rawng ra. tsawm htap ra i, tsawm htap ra ai, sari rawng ra ai, သင်တို့၏လှပခြင်းသည် အိန္ဒြေသိက္ခာနှင့် rai ra i. အိန္ဒြေတစ်ခွဲသားထက်နာ လကောစနိုက်ကိုက်တီးနာ အိမ်ဥအခန်းမှာ ထိုင်နေပြီးတော့ အမိန့်ပေးနေတာ မဟုတ်ဘူးနော်။ ကံက ai ngu hpe shaprawt ai, အချိုပေါ်မှာ တကာလောင်းသလိုပေါ့လေ။ Hka ding re nta n pyaw, nganang pyaw na. Ding re nta hta e kashu kasha ni n pyaw, nganang pyaw na. Ding re nta hta e kashu kasha ni n rawt wa jang, kadai ra kaw rawt wa na. Dai majaw ngai tsun tsun ai, ya kalang bai hta na re lu yaw. Ya sara maw sa naw ashing loi bai tin wa sa re lu. Ya ngai nta di hkan hkan yu ya yang, nkau mi nta maza da da jang, ngai ahkre hkre re hpe, dai mung, mara kaba wa hpe yubak wa a shajat hte rai sa lu. ဖြစ်ခိုင်းစေချင်လိုက်တာ။ ဒါ ငါ့ရင်သွေးနဲ့ စေတနာ re lu yaw. America mungdan malaw she Karai Kasang anhte hpe shadu sai le. Galaw na ahkang mung anhte lu ai, n kam ai majaw n galaw re. Dai rai sai manghkang gaw, dai rai sai manghkang gaw. Sara e anhte mung chye nga ga law, chye hte n ngut ai mungkan gaw, galaw ra law. Dai ni nang ngai anhte IKBC na dum nta ni ngu gaw, num ni hpe a tsun ai n rai ye, kawa la ni mung anhte galaw ra, atsawm seng, atsawm tat tat yat yat galaw, makau grup yin tsing ni atsawm rep seng seng. Home sweet home. Tsa da gaw nta ndaw gaw noi da, shang wa jang gaw tsing gaw lahput du rau, hpun ni mung ayai aya, nta kata bai shang wa, တိုက်ကွက်နင်း, basin de bai shang wa, htaw, galoi prat kaw na mung bai n kashin da. No. Let's change, let's change. This is Hkristan dinghku bat yaw, Hkristan dinghku bat. Anhte kashu kasha ni hpe gara hku woi nga na, anhte kanu kawa ni re, anhte kanu kawa ni re. Dai majaw asan sha di ga, anhte a hkumhkrang san ra, anhte nga ai dum nta san ra, anhte a na wenyi makam lam hta ngai gaw san shangun yu law. Goal oriented ngu tsun dat ai ten hta, nu yan wa nta, galoi ma marit ai, ngu ai hpe anhte kashu kasha ni hpe rai mu lu we. Ya galoi gaw nye nu wa nta ngai grai n kam wa, aten tup azep taw ai, nta mung amyu myu na, shuk shak rai na, galaw tawn da ai, shat lu sha mung atsawm n galaw ya. No, မဖြစ်စေနဲ့နော်။ ပြောပြီနော်။ Tsun sai lu. Nu nta wa nta grai wa mayu ai, grai ngwi simsa ai. Sense of belonging e. Ya ndai ga gaw 50 ရာခိုင်နှုန်းက မင်း 18 နှစ် ရောက်လာပြီဆို nang hpe kalang kasang လုပ်ဖို့ကတော့ 50 ရာခိုင်နှုန်း ရှိတယ်နော်။ ဒါ ကျိန်းသေပြီးသား။ Shanhte hpe anhte lu gyit dan da gaw, tsawra myit hte anhte lu gyit da lu. ငါတို့ ဘယ်လို ခေါ်နေသလဲ။ Nu yan wa nta gaw rai gaw, အေးဆေးပဲ ngu ai, ngu mayu gaw, wa zing hkan sha na hpe tsun mayu ga n re, a marit nga na, nu shadu ai lusha, ngai sha mayu ai. Nu yan wa nta gaw grai ngwi pyaw ai, grai simsa ai. Ya anhte di ra sai lu. Kawa la ni shakut ra ai, kanu num ni shakut ra ai. Dai majaw ngai hku na gaw, nu wa ni hpe ngai grai n-gun jaw mayu. Ya anhte kashu kasha ni a lam grai madun ra, Ehpesu laika daw kaba 6 gaw kashu kasha ni hpe shadum ai lam rai nga. Nang nga mu nga mai hkrum na, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba, na ningnu yan ningwa hpe hkungga lara di u nga, pu de bai jahta ai jang gaw, nu wa ni e, nanhte mung nanhte kashu kasha ni hpe masin hkum shapawt mu. Ngu mayu gaw, di a marai opposite hku na tsun na, shanhte hpe ngwi pyaw simsa ai hte na bau maka mu, sharin mu, lam madun mu, dai rai nga i. Ya ngai hpunau hkang ni nta ni hkan ngai law law hkawm yu sai law, hpunau hkang ni gaw living standard grai shagreng wa masai law, ya ndai ni na la. Hpaji masa lam hta mung, oi, aba ba la la, dai majaw ya ngai gaw kanu kawa ni i, ngai an ma grai chye na na gaw, chyawm gaw n rai na re i, rai timung, ya anhte kashu kasha ni a na shawng lam hpe anhte atsawm shakut ga. မိဘဆရာပူးပေါင်း ကလေးပညာကောင်း nga re majaw i, hpaji lam hta gara hku ning ra wa, anhte magap da shakut ga lu yaw. Ma ni akyang n tsawm ai langai ngai pru wa sai nga jang, anhte gara hku ladat shaw di, anhte jawm sharin na re ta? Ya dai ni na zawn, anhte htinggaw hkun jan she anhte nga ni a na asak hkawm sa lam hta jahtam wa, anhte rau jawm galaw ra. Na kasha mung nye kasha re, nye kasha mung na kasha re, ngu hku na i, shada tsawra myit hte rai na, anhte gara hku ndai ma ni hpe anhte zunlum na re ta, anhte woi sharawt na re ta, hpaji masa lam hta anhte nhtang chye jang, chye ni hpe jawm san la ga le i, ngu mayu gaw, jawm san la ga le. Mani Pastor Jeff hpe mung kalang bai i, anhte hkalum la ahkying hte ngai ya hte shi hte jahta hte na, Pastor Jeff, ya anhte galaw ra lam ni grai law nga na re. Anhte family ni hte seng ai issue lam ni law law hta nang anhte kaji kawa naw hkan tai ra na re lu yaw. Ya hte kaw na ngai shi jahta da le i. Nawku hpung hte seng na mung anhte kaga hkying ngau jahkum ra daw ni grai naw nga na re ngu. Dai lam ni hta mung anhte naw bung hkum tsun yu gaw, Anhte n chye, anhte chye magang ai ni law law gaw nga na re, anhte n chye shi law law naw nga na re majaw, ya ngai gaw IKBC hpe tsun mayu da, goal oriented ye, goal oriented. Atsawm na yaw shatawng shada lam galaw tawn ta hta, masing galu. Dai masing galu hpe hkrang shapraw sa wa na matu, gara shaning hta hpabaw galaw maw wa na ye, short term application nga rai nga ye. Tatut hkrang shapraw short term, gara daw hta gara hku rai na. Ya nanhte nkau mi ya, kashu kasha ni ya, ale dan lung taw ni lawm sai ye. High school sa wa jang kaning rai na re ta? Gara hku lam madun na ra ta? Ya dai ni na mungkan gaw hpaji lata la na gai law ai ye. Dai zawn re ahkying aten hta anhte kashu kasha ni hpe gai gara hku galaw ya na. Ya kalang la anhte kashu kasha ni hpe hpaji she sharin da shangun ai le, shi hpabaw hkye hkye taw nga n chye. An la na prat hkrun lam hta ngai adum sha rai, nye kasha myi ra taw hpe an kawng n dum kaw na myit malai kaba lu ai ladaw langai nga ga re. Hpung sa nawng gaw TV yu jang shawng de hkrai hkrai sa wa wa re hpe, anhte mung Medicaid hpa nyang n nga re nga gaw, shaning shanang na physical check gaw n galaw byin jang gaw, n chye ga rai nga. Myit malai gai lu i, hkaw ma hpe chye wa taw, pa wa gaw plin dang kang ram htat dai taw sa gaw. 380 du taw le, hpung sa nawng na myi sa jep ai ahkying aten hta e. E ngu mayu gaw, anhte na sangawm sa lam hta, aten la, ai myit e kadai gaw aten jaw ra nga tsun ai le, e. Madu jan madu wa sha ni, anhte kashu kasha ni, ma ndai aggressive byin ai, hpa majaw aggressive byin ai. Re n rai. Ma ndai myit grai kaji ja ai, hpa majaw myit kaji ai. Ma ndai laika lam nau n yam nga, hpa majaw n yam taw nga. Ma ndai jawng n kam sa, hpa majaw shi jawng n kam sa taw nga i. Jawng kaw bully mi katut taw i, shing na lama ma byin taw i. Ngai kalang mi tsun dan ga li, nye prat hkrun lam hta ngai tsang langai shaning kaw re nga, a chyi chye bully katut ai, ngai hkrum ga i. Manang na laika n de sha mi shaje kaw hkrup ai, dai mung ngai da sang gang je ya mung ne, moi de ni gaw laika ka taw gaw, i shi laika buk hpe shi sa gang dat i na matu lai mi je mat ai hpe, ngai hpe dai prat na yaw 1980s gade na kun re lo, hka, 84 5 ram rai na, nye nu na lahka ba 3 tsa lu ai ten hta, ngai hpe lani mi lap 5 hte lap 10 wa shangun ai. Nye nta na muk seng kaw na gumhpraw lagu wa shangun ai. Anhte nta muk song, kung sung seng hpaw la. Dai kaw na ngai hpe gumhpraw lagu wa shangun di na he, shanhte hpe lap 5 lap 10, dai ten hta kyim pa shu nga i, nanhte nkau mi dum na re, Myen mung kaw dut ai le, shinlung hkat ai ten hta. Shanhte ni gaw ngai kaw na gumhpraw mawp sha la, dai hku mya la di na, nang kyim pa shu ni mari din, tama wa yama kaw sha dut ai, nang rat ni gaw chye na nga i moi, tama wa yama prat dut ai, dep ai ni gaw, anhte man mawk mawk gau, stu seng nau n nga le, kung sung seng tama wa yama kaw sha shanhte dut. Bawlung ni mari htawng. Ngai gaw lani mi da lap 5 lu lagu na, i lap 10 lu lagu na, shwe mi a chyum nu yan wa na, an zoi de garet ra. Dai nlawm sa wa shi ngai hpe gade ram hka galaw su. Htau chun, shan a kumpa bu lu mi, dadan na tan ni ma kumpa bu lu hpai nga jang gaw, tsawmra heng taw sai ra nga. Dai kumpa bu na htau chun dai nye mi kaw la. Mi nau ne ma mi 5 jam mayu hkye ji, da mung 10 mayu hkye ji, mi myit lung hto hpau palai ma nga, dai ram du hkra ngai hkrit katut sha. Jawng n kam sa wa, i ngu mi wa. Lani mi gumhpraw uk taw hpe nye hpu mu kau di na, teng gaw ngai na matu n rai nga. Ngai shaning shanang ngai katut sha taw, mabyin lai ye. Kalang lang anhte a na sangawm sa lam, anhte kashu kasha ni jawng gaw hpa baw byin nga, anhte n chye. Anhte gaw, parent meeting nga jang gaw, anhte gaw kalang lang gaw pyi tsang ni pyi nau n sa le ye. You have to review. Anhte ma ni na grade, anhte yu ga. Ra wa sa nga, ndai mungdan gaw karum na matu ready sha re, i ngu mayu gaw la. Shi special teacher hte mi sharin ra, dai kaya hpa n re lu yaw. Shanhte karum la she re. Dai majaw, anhte na sangawm sa lam, ya ngai gaw goal oriented ngu hpe ngai galu galang ngu tsun taw gaw, anhte kashu kasha ni hpe bau maka nga, anhte dum nta ni nga, anhte jaw lu jaw sha nga, malu masha ni nga, shanhte hpe bu hpun sumraw ya taw nga, bu hpun palawng ni nga i, shanhte hpe anhte shalat taw nga, process hta e, anhte kayu n sai kau dat ai, dachyet a nhkan e i, ma ni a na sangawm sa lam tau ta mat mai gai law nga re majaw, ya ndai goal oriented hpe e, ngai gai rai na galu galang ngu na tsun taw re.